Íslandi sinns úr skél sem Kári Árnason sendi frá sinni þessa myndir verður efnt til tónleika í kassan við Þjóðleikhúsinu næstkomandi laugardag klukkan 5. Geisladiskurinn er gefin út til styrktar Árna Ibsen, leikskáldi og rithöfundi sem veiktist alvarlega fyrir rúmu 2 árum og rennur allur ágóði af sölu dýrsins í umönnunarsjóð Árna Ibsen. Og ásamt Kára Árnasyni sem leikur á trommur eru flytjendur og höfundar og fremstu röð íslenskra djass tónlistamanna. Þetta eru Sigurður Frosason og alto saxofón, Ómar Guðjónsson og gítar og Agnar Már Magnússon og Hammond orgel. En Kára og félagar ætla nú að flytja okkur lagið Ava Blues eftir Ómar Guðjónsson. Thank you.
Já, Kári Árnason og félaga leik í kassanum í Þjóðleikhúsinu á laugardaginn en tónleikarnir eru öllum opnir. Aðgangseyrir verður 1500 krónur og rennur óskiptur í umönnunarsjóð Árna Ibsens. Við ljúkum eins og